Ahanbamaktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi mangangna mayambu taramna oksabaga loinana ikokno na khurumjari. Ngasi so mayamgidamakta nungairaba phungawari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna ise. Wari asibu ibirakpana athau maitei. Napi mapalna mapol thokna satpa. Maikai marida koina leina yengbada chingna pangakpa. Laikon mana lamhangumba ahangba lampak aduda. Chahi mari tangai ribi angang nupi macha ama. Nophe tauna liri humba malang nungsit marakta chelagli. Aduga angang dugi tungda nupi ama sutanaragli. Abe ma tingkhang na thingani haibane. Nakhong do tingkhang na thilani haibane nangbo. As puksisu nang tanabada na haba na loire. Ibema Cice se puk yamna nare haibane nangbo. Chienba mungta lepo ba. Cice adala isi pupu male. Cice nang lao pupu kaurose. Pupu na timi. Ay nang pare ko ibema. Ya. Cice Cice ay sagol tong ningi ba. Sagol gi manakta changba yade. Sagol dine mi masakhang daba ubada kaubane. Aduna ne yumda sanga silao. Angang do mache duna poraga yumsang lomda nokminaraga changki. Adungai matam aduda khul ama leirami. Khul aduda yamna lairaba imung ama leirami. Imung adugi nipa ama sulay. Nipa naha adu masak mataw yamna phajay. Aduga mahak asi senjaw paiba imung amagi minay amagum hingnabagi sel tanjarami. Naha do sel yamna paiba ina khunba mi oi ama nongmadi oigani haibagi manglal amada thabak suba leplamde. Ina khunba yumbu adugi masanupi masak mataw yamna phajabi wakhal tabi minungsi yamna chawbi iru lei kaubi ama sulay. Nong manipa nahado ina khunba iru lei hoida thabak suba chatnanaba mayumda changan jari. Nahadugi mamana machani pada. Ibungo sel talibani aduna sune ahenba isa sokpa yaba khudong thiba yaba thabakti tawba yade ko. Yunggi awangba kaba yade. Ugi awangba kaba yade. Mai ising sokpa yade ko ibungo. Ima aigi ningjaba amade manglandi yumbu aduna moina taw haiba thabak aina tawba. Amade yumbu aduna penbiraduna aibu ina khulanba. Masi khaktani ma aina ningjaba manglan. Adubo ibungo migi pelhanbada migi damak thawai thagadaba nate. Nangi su solaba namalu krabi ama lehauri haiba kaugano. Nangna pamdaba thabak ama tawramdai ai ningsingu ko. Ima bazi do si ikre su khangde si idri su khangde adumai nekta haikino. Yumda kok laksilaklabadi lukrabi pam amuk haidongnani. Napa do halaktaba nasu pharapot ni daibungo. Nang yokminaramdai mangkhraga hausingna isagi iral chaba haurakan sanna makol thirakpagi sajatudi aina pa halakpa amuhana pamde. Ima bazina yum thadolaga chakrisi gaigino. Ha napani yum thadolaga chakrisiro. Mado lamsi siba yamna pambani adugi chakrini. Ima ai thabak chapa kirebo. Ibungo oktaba napada chaibani. Mama amatana machada adumna haibadi lairadana khanba phawba khalam loiko. Chakdo chaba loisilo ai manam nambirage. Irulai gi yumdani. Irulai do thawai lembabu mayumda thabak suba lakpa khaurang na ngaijari. Aduga irulai gi mapa koingamba su phamli. Koingamba na khangi madodi machanupina thawai lembabu lona khoida jai haiba. Pabo haujikti ibungdo ekhoida koihan ganuko. Aina tawhaninga thabak do mangonda sinarasi. Ibema thawai lembagi maong khana khangkisi. Thabak sijinaba yai haidana. Loina haiba hekta yartabasu yai. Pabo matamse yamna hokre. Isi gi khongoliba ai sonthaba pamde pabo. Ibema nase thiba araiba oiroi. Nache do
Namana lapna puramlagani. Thawai lembado moza furit angauba ama litlaga khudai ama pairaga masak mataudo yengba nungaina thonganda lapna changli aduga irulaisu nupi lakta chang tadana masak phajabi inkhalakli bilai sabi machani koingambana irulai datna ibema wado ai moong yinglaga hodoki nangna hek haibado usit thawaidaba mankibasi yai mahak imung asida minai oina leibani khanjaribani mahakna maramdi aikhoina sokpa thengba hangoiba thabak kaya mana hotnaribani babong mana hotnaba asugamna kalibase magi pandamse kari oirajano sel tanbase magi pandamni naha siso thongal se sangbanina mafam si yoba naidine thawai lembado mapa masagi manaktaga changlakte chekpal mayada paiduna thamliba laingoido bora ama pairaga makuna gora gora khojili khojin mapangi unsase khoktatana loibitare makhuse yampa kase uda basala khangdi masibo mari nang ubada manakta yampak leiri basi kawra male kaigino haise babo leisabi amagi manakta pakhang amana thabak shubo haibasi pakhang doi kai roidro ma sunangi mamangdadi lemna lening liponi ne andoni aina haisi babung yamgi thabak se atopa amada ta halaga mana aina haibado ta hanse ngasi phau thabak ama sinabada talle haidraba mini ibungse ise da puda puro mana pamba selfie gi haise adum na haibi yate mating ni gadabani mahak na pamli base seli amda tanmani mapa masado thawai lembana tawribado wari sana sanana yengli thawai lembasu lengoi do pek pek tuna bora da loina hanjali namidang wairamni thawai lembado lengoi bora hanba mathak adu da phamlaga iru legi yumda yenglaga nongmagi sigumba lengoi bora amam pibi haira sira khangde yum sanaba cheksu phana wangna pairaga thamli selgi mahut chek lengoi oina piu haira sira khalibane chek lengoi gi mamal su sum sum hengalak sel gi mamal na sum sum hanthar cheng hawai shune khusumal se cheng hawai oina piro haira sira khangde thawai lembado mayumda halak halakna lambida chek lengoi honba yumgi amot akai kotpa sengba nataba atopa thabaka mata leitaba jala moigi se aina pami se sel khara thuna yamna talaga imana hinglingai cheki yum phajaba ama saraga ima bu lehenba adaide cheki yumga sarabadi aisa ina khunba sel paiba malabani na aibu pamjaba nupi sulak toribani haujik phaugi oinadi mi minai oiribani na imana pamba masak mato phajaba nupi di phangkhiroi mi gi minai oirasu sel pairabadi loina ningba thungdoini मीनसु मिनाई नि हायरoi हाइदि सेल पाइरबनिना थवाई लेम्बदा कोइंगम्बा होइदा थबक सुबा नोंगमता लेप्ते अदबु थवाई लेम्बदो थबक कनबना थबक सुनिंगाई लेरक्ट्रे थवाई लेम्बा मनिंग मयागी अमोट अकाई सेंगबा तारमी अदबु इरु लेदि थवाई लेम्बदो मदु तहनिंग्रे थवाई लेम्बदो मचिंदु खुमगा मनिंगी लुखाक्सदगुम हाइदोखम योंपाकना कोटलिंgai iru leido sangom aronba khuzai ama pairaga thawai lembagi manakta lepaga leirami thawai lembado iru legi makhongdo ubaga khangpre khangna khangine ibung aine ibunggi sangom purakli hoi khangi ado yamna nungai jari cha ado swagi manam se ichal hoi adune ibung manam se ibung chekpal mayagi u pambi makhongi phampham sida phamse yai phamse isa pabung di ude pabung di lohong ba ama jatki moi ani u makhong da phamli ibong nahak masi ki thabak sito kai to ka duni ja aidi noina suhalli ba thabak sina sel talibane lana khanbi khino ibong ai ngasidi ibongda wafam amakak sinajage wafam se kuire
ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ? ꯏꯔꯨꯂꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯃꯆꯦ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯋꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯐꯨꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯦ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯦꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯃꯃꯤ ꯂꯩ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯈꯨꯠ ꯍꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ, ꯃꯤ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯊꯤꯕꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡ? ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯆꯜꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯡ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯏꯆꯜꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯏꯆꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯃꯛ ꯁꯦꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯦꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯤꯕ, ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ꯫ ꯏꯔꯨꯂꯩꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯡꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ, ꯏꯃꯥ, ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯐꯪꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯏ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯃꯩ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯆꯦꯡꯐꯨ ꯆꯦꯡ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜꯂꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯠꯂꯣꯏꯗ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯄꯥꯛꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯣꯏꯅ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯔꯣ, ꯅꯆꯥ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯏꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯨꯂꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯉꯝꯕꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯏ ꯏꯆꯟ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕ, ꯅꯪ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯁꯒꯣꯜꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯇꯦ, ꯇꯣꯡꯕꯗꯤ ꯍꯩ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯥ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯆꯠꯁꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯏꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯈꯠꯂꯦꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ, ꯆꯤꯟꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯩꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯆꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯦ꯫ ꯆꯩꯕꯨ ꯆꯩꯔꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯀꯟꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥ ꯂꯣꯅꯥꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯔꯨꯂꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯂꯤꯅꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯟꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯣꯏꯉꯝꯕꯒ ꯏꯔꯨꯂꯩꯒꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯆꯜ ꯄꯥꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯆꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯩ ꯀꯩꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯔꯅ ꯅꯆꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯤꯖꯁꯤꯒꯦꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯑꯁꯤꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯀꯣꯏꯉꯝꯕꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯏꯔꯨꯂꯩꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯏꯔꯨꯂꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯃꯆꯦ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯅꯥꯄꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯝꯕ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯈꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯔꯥ ꯀꯨꯟꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯏꯔꯨꯂꯩꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯅꯤꯔꯨꯂꯩꯗꯨ ꯆꯍꯤ 4ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯐꯝ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯔꯨꯂꯩꯗ ꯆꯤꯆꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯁꯦ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯇꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯥꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯄꯨꯄꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯁꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯍꯟꯒꯅꯤ 이베마, 나마디 마사카라 칼라브라. 카라 칼리이부. ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ. ꯏꯄꯨ, ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯤꯌꯦ. ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯦ. ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯕ ꯈꯔ ꯇꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅ ꯃꯥꯗꯣ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ? 이쁘, ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ 이쁘. ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ. ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯊꯍꯧꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯅꯤꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤꯗꯣ ꯅꯤꯔꯨꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯔꯨꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯨꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯣꯏꯉꯝꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ 마기 누비가 닝아이 상단하락바닥이 마코이 아니 카이나바니. 거행한바기 누비 라이만나 앙앙아두 부라가 짰키바다 니루레이수 마마 아마디 앙앙아두기 마tung 인키바니. 니루레이도 앙앙 누비 마사도 포라가 юм상다 상레이. 마마 라이만도 소망다 yengang 수라가 팜리. 이비엠마 아소빠 yengang 카라세 누사다 파우도바수 징야 오이바니나. numise urum langban hekta hankiba tawribase ngasidi uti sa sibema ngaiko isa tombina chaningba insang thongsida ha isa tombia ngasidi kari insang chasige ha ima cicena oina hayelo aidi cicena chaningba oina chani isa tombina mase nuksibase nuksidako phare adudi horen na chena apamba thongbado nang charoko 이마, 하우네 이베마. 마담세, 얌나 호징크레. 아이디, 이룰레이부 얌나 우닝바 파우리 이마. 이마가 바bun가기 타우다우시나. 마람 오이헨두나 이슬 이나우수 카이네라가드라. 나나우 누피나 낭부 누시라바. 마수 낭기 콩골 리자락사니. 아드보 아이디 юм두다 아묵 하나 콩골 따라로이. 니룰레이도 와անգ앙데. 이몽도 뜸이나 짱키. 라이먼도 니루레이다 yenghau이. 아두가 라이먼도 양강 수나. 나빠도 북셀피 이네 이베마. 누빠 칵다나 따이방 미 나테네. 누피수 따이방 미니네. 앙앙도 라이먼기 만akta 뜸이나 leplaga 라이먼나 양강 수부도 야우리. somda thawai lembato sagol maningda tongli. 아두가 이루레이나 sagolda pop yairaga. Ibong
Sagolse waraba male. Khol asigi lambi matai da lairiba yum sida changlaga urum langsira. Ahoy, aidi chaklambana su yadre cha. Isa yum sidagi mi ama su thole. Lao, changrasi isa. Ibong changaroisi. Sagolse kulhallaga ibani su magi manakta potharase. Isa nangbu chaka lamdro. Lami ibong ado aidi chak thong bangam ga daw mandi. Ado ibo aina thonga loire kaino. Ibong aidi ibong na engon da chaka tolaga inbira di aidi chaka yamna chadaw malingo. Kaino mana karang ngahan dagi sumay na dum haisina. Ngahan makay di noklaga pagi oy kari oy hayramba duna. Ngasi di midda kamun niyang laga hayraglisi. Magi sibu katrak toraga engon da chaka dum thonga laga. Mana chak pawat tola chawatan bagi engon da kok sanay jala. Hado magi mityang sidi ay nipa ama oy na kainom tuksili. Aina khalisi oiramoida kaisu. Mina chak lami chak inbiyu hairaga aina sumai sum khala lerdi kamaina kanana chak thonglaga kanana chadoino. Adune aina haise isa. Karino ibong adune bo. Nang haida chumme habani cha. Isa nang ware. Ai singa kang ba khara khuluge chak thongnaba. Nang aikhoi aina kaithal dagi lerpa insang na pido khara malamo. Hoi ibong ai semlam lage. Namidang ni. Thasi namisu oibana. Ngasi namidang asimadi makoy ani. Nirulay tiba amambada chatre. Makoy ani ahingdo. Kul adugi lambi matayda may tikminari. Irulay do may yay na. Thaway limbada yengli. Aduga thaway limbadi. May da alu araw makukok lagakan na jari. Ibong. Aygi ise yung pande. Aduga ma. Nupa amada chenkiba sunate. Thawai lembado aludo charambadagi khanglep lepaga. Adudi aikhoi anidi kadaida kaidabulaiba. Ibong nasilda amukta tumina layo. Ai warida wakal tanaba hana amukta lirakhige. Karinoicha nangi warido engonda wakal amukta tahalo. Oiridaba thabak oirabadi yumda hankibana fai. As phingre Nupani na. Ise da. Imagi matong inkibane. Ha. Aikhoi na thibala ise no imaro. Hoi. Imaga ise gane. Adudi hana sengna dum haiwa dro engonda. Amuka. Adudi hana sengna dum haiwa dro. Engonda tiki pijaraga pakhon thabi mahuta. Ibong lana khangano. Pabung nadi Ibungda haidokano. Imung amagi mi ahum thihan ba haibase. Hekta yarak loi haibagi. Ibungda haidoktabani. Kare. Mi ahum haiba. Aikhoi na chalibase noigi imung manung thibro. Mane ibung. Mi ahum na haiba. Thawai lembado wakal haipeka khalaga. Hoi ni farini. Thibado thiminarse. Ado karigino noigi isega imagana yum thadolaga chakhribase. Ibong aikhoi isil inaw nupi ani ne. Adubo maraibak thiraba mama mapa leitraba nupi macha amakhak imana yokna na ba haiduna yumda purake. Adubo pabungdi angangdo nupi oibana yokpa pamkhide. Yoklabasu nupa yokpa pambagi damakta. Angang adugi hakdakta imaga pabunga khatna chainaba toina tholakpadagi imada yumdagi angang nupi masada puraga isega chatkibane. Ado karigino nai pabungna angang du yokpa pamdribade. Pabungdi makha tana angang pokpa pamli. Pabungbudi nupa tanba pamjabane. Adobu imade angang nupi masada yoklasi haibasina imagi aningba oiki. Maram kharasidagi imaga pabunga khaina kibane. Warisa sum khaningdana hangbani cha. Aigidi nakhoigi mateng pangbane. Phare cha nang tumningbro. Aidi ahingse nangna tumbado sanglake.
Irulaido thawai lembada yenglaga ibongdi tumloidro aisu tumladi tumlikan kailaaga ibani chathokradi ibong ki ai tumoy aduga ibong nangsu tungano phagi dawbani migi lekai yumarak sidabu kaidi kaino ado ayamna ki ibong ai tumbangam loi tanjadada anakpada hui khara khongle Irulaido thawai lembada yenglaga ibong aina nakta phamge yagadra lao phamlo phamlaga uige su uiro lao inakta arapada hanubi ama thongal da mai pairaga naha ani se cheli chongli kaidura leise sano afaba laikai ni kaisu thorida ahing do Irulaido thawai lembada ngaraga tumkhre Irulaigi tapna sor honbagi nungsiba khonjalda thawai lembagi thamoida nungsi matol chonghannangbagi ihul ama phawali thawai lembado Irulaida yengjari itik ibana taba wakhala ngasi aina mikupsida khalaklibase ngasi dinangse aigi oirabagum khalale nangina tausina Irulai nangina tausina aina sunangbo pame khoidazare ngasigi mikupsina Irulai adubo henjanbo wakhansu khanbagi aidi oiba yaroidoba achobo manglan mangbasu yamnaki ikaibasu phawi ningbasu kaigale thaunasu yamna hale aduna ngasigi mikupse icham chamba namit khudingi mangba manglal amani haina khansi ko thamoi ngasigi ahingsina aigi thamoida tarakiba uthokpa yadaba amadi ngamdaba aigi thamoigi arotpase Irulai nahakna tanaba phongdokpa ngamdrabasu mafam asidadi aigi khonjalse adum leija hausanuko Irulai aina khanbada matik chadaba nangi nafamda khaliba wakhalse nangnasu adum khangdaba oyuko karino makhuse ngaksamda kolaklibase ma hawalaklabadi ikaiba tare ai mitse usilaga lege ayukni thawai lembana sagoldo haiboy haitaboy yamna tapna thauri aduga Irulaina thawai lembagi tungda tonglaga thawai lembada nafai tawna yenglaga tabra ibong aw tahodrija kari haibano aina kari amata so haidana ibungna kari tadoino hoija nang haidu jume ado ibong aw taija ai kari amata haidri ibong sungko bududa khumbanija ado ai ngarang mangda ibong nang uri se kaigino kari haiba nangi mangda ai ui haiba kaigi uino dudi ha ibani sum loinarabadi ubadabani kaino adudi sagoldi udro hai saisa masu loinai sidi nanga sagoldi udengo nang khak adum ui aduga mayam so ado mayam haido kaino sana mayam uramiraba nate he loi phawhana ta khu wari se hoi tari haiba adura nangda mangda aiga mayam ama nusinaramliba karino mana ngangli mayamsina ado kaidore haino ba haija he mangda urise aina nang pambai ni ne nang sisu amung takna laikhidro khangdabadi loina takna bani ja nang yamna takpa khangdrabadi tu si oiramadi pharamani Irulaina thawai lembabu yam nungsina tungdagi kole thawai lemba da khangpre khangna chongkhale koingambagi yomdane koingambado thawai lembagi mama do kaururaga magi mayumda thamli koingambado matomta isa nupi du pukhraga amuk halaktadana moi ani amuk thiba mi thanadana to orani she anamdi haifet kanba icha ngakta pokpo ina tarodana isu isi sisu macha laudana makhutse ngakta pothadine
Iche, ichesu nachanupa laudana ngahakta pothadedako. Hai, aina ichanupa lauba nate. Ichanupana ai laubani. Ado aina tawribase lemna nateko ibungo. Ibungona masigisu khusuman pidawbani. Piba tabani dana iche. Koingambado matomta. Thau aina thariba napine. Thangjang majasina handana loina phukrine. Taunu haibasu ngamda. Iche. Hauni ibungo. Iche. Adugi napido aina thau aina thabani. Hai angau bau. Napibo kanana thanage. Mahik matai lainabani. Horeldi charu chairaga. Mai thadolaga loina hekanghange. Ngangda bon thokna wadawrida mase. Makhong la makhul ama tingkhang na yuraga. Hu gadana leirabadi faranida. Asomda irulaiso. Magi mamaga machega thengnarami. Thawai lembana nirulai amadi machil manawgi mama leimanbo. Namit kayani changna mayumda hanse haina leimangi makhong sokna haijarami themjarami. Nirulaiso matam koina urudraga manaw nupi adubu uzabada machil manaw punna leiminaningba phawrami. Amadi mama leimanso macha anigi maong mataw ubada macha anigi nungsiba manghanba pamlamde. Leimangi yumsangdani. Ibema aiwa ama lona hange. Masak phajaba nipase nangi kana oidoribano ha. Ima asigi nupase aiga lambida lakminabada nungsi thokre. Aduna mase imagi naya nupa ohelase. Thida ikai khangdabisidia. Nirulaina ibung kaudoira inaw kaudoira ai wakhada matadre. Haidi akhoi irulegi kanano khangdribanina mahakse hanbade engondagi ibungna budi halamgani. Thawai lembado leimana yoksaba apikpa angangdu pamlaga. Aina haladi isangakta kaurake. Irulaina as pangihe pakhangni kaina. Ibungna isega imaga thibagi khusumanda ayo ina laujaro. Si oirabadi yaraba natro. Nirulaiga mamagado irulaida maya karaga yengli. Thawai lembaso irulaida maya karaga yengli. Asumna thawai lembagi mapalna irulaigi mama amadi machega ayokpi madawnupi aduga punna mayumda amu hanminaraklami. Koingambaso thawai lembagi pukchel chawpa adugidamakta machanupi irulaibo thawai lembada thajarami. Thawai lemba amadi magi mama busu nipagi miro leitraba koingambagi yumda punna leiminarase haijaduna makhoi punna leiminakhirami. Thawai lemba ngasidi imung adugi mioi ama oina irulaiga nungaina nungsinana yumban minakhirami.